Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tu sun sun ni tom in ka mau lei pui a ka hin theina ding ua poimawte haw, mu theiate, mu theilote kiningting tak mai in lei pia. Zan hun a nangma biakkhawmna program ka siamteu haw mang thei in ka mau lei pui a, ka mat ding uh lei phalpiak a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangthote haw sim ding leh gen ding ka hi ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia nangma'n ka lungthim ngaituanateu thu nei inlang, nangma'n la chate het ding a poimaw la sakte haw keima mangchan nangma'n hung gendok ah, tichu la thu kigendokte haw chu keima mimal chiat â ding ah taksa leh thagau ka phatchuampinau hi thei ngei dingin nang in la thu ah ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ngaithatute haw zosia ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi in ti in nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don zaw ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna, bung 9-na, châng 24 a kipat a hin 27 tiang hi vak sim le hin uh ka nuam a. A pêk ah chun pêk 252-na nuai ahi. Korinth lekhathot pakhatna, bung 9, châng 24 a kipat a 27 tiang. Korinth lekhathot pakhatna, bung 9, châng 24 a kipat a 27. A pêk 252-na nuai vak sim khawm i tiu, a ging in vak sim khawm i tiu. Kitaitêkte chun a leng un tai maleu, pakhat bep in kipâkman a mu sek hi ti helo la hiu em? La mu theina ding un tai un. Gualsiak kidemna pang mi chu bangkim in a kithunun sek un; amau chun lallukhuk se thei mu dingin a bawl un, eihaw'n vang a se theilo mu dingin i pang uh ahi. Chutichun, tup mumal neilo ah tai ka hi pua'n, beingawn mai mai phu gual inle ka bawl diak puai. Himaleh, midangte kiang ah ka tangkopi nung ah paithâk ah ka um lona dingin ka taksa hi sawizoi in ka thunun sek ahi. I Bible châng sim thâknau chu i thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Tun tâk lam ah i thupi ding ua ka doi ka hung têl chu ahileh, kipâkman ding chu bang ahi diam ti hi tamlo chan vak genkhawm leng ka nuam a. Zingkal ah khan kipâkman ti thupi mang in i gen a, zia kipâkman ding chu bang ahi diam ti hi tun tâk in genkhawm le hin uh ka nuam a. Tichu i kipâkman dingte haw, i don dingte haw, i chan dingte haw chu a thupi i sak ahileh i tha a nuam a maw. Game hitaleh le, prize a hoi ahileh mi ha pan deu ahi gual ah chun, i Christian hinkhua ua le i kipâkman ding uh chu i hetchian u, i doi zu, i thanop u, halthakna i chan u, ziate haw chu i del u, i lak ua halthakna, revival kiti chu a hung tun hi ka doi pen chu ahi. Ngaitua leu chin, mihingte haw hin kipâkman ding hitaleh, thildang haw himhim hi i ngaitua a, i thilbawl ding, thupukna i siamna dingte haw zosia hileh i ngaitua det det, i ngaitua det det u. Zia lam pang hi a thupi zaw e, zia lam pang hi a pha zaw e, zia hi hi zaw he ti i doi zawkteu kha i zui sek uh ahi. Hethiam a ka gen dan chu, i hinkhua ua hin decision sapte'n a ti ua, thupukna i siamna ding ua hin i ngaitua det det u. Zia sâng ah hin chu zia hoi zaw na e i ti pen uh kha i zui sek uh ahi. Zia chu hoi zaw kha de le le, zia kibawl mai mai ta'n a ti hi chu kivang ma ma ding ahi. Ziaziak ah chun a hoi zaw ding, a thupi zaw ding i sak pen kha kidel sek ahi ziakin, zia chu i hinkhua ua Pathian in kipâkman ei piak dingte haw chu a thupi pen ah i ngai thei u, i gel thei u, zia chu i del thei ding uh chu ka doi, ka tup ma ma zing chu hi kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zingkal ah khan Mosi chanchin neucha i vak gen kha. Mosi khan Aigupta hauna, Aigupta nopchênnate haw kha têl ta hen lang hileh, zia kha ama hinkhua kichaina ti chu ama chanchin Bible ah mu tawpna hi mai thei ahi. Ahinla zia khawvel nopchenna, Aigupta haunate kha nusia in, Pathian mite tawh hun chomcha sukgentheina kha têl zawk tâk ziakin, tuni chan in gen in a um a, thuthung lui ahi, thuthung thak in le mun tampi in ama min hi a chuang a, etton dingin ginna pate lak in a pang pha ahi. Pathian in tepte tâk a sak thupi ma ma zingte lak ah khat in a pang pha ahi. Khawvel thil kha la têl leh chu zia têlna kha a tawpna hi mai thei ahi maw. Hile tawp lo in a chia zom zing ahi. Mosi in Aigupta hauna nopsakna, khawvel nopchenna sâng ah Pathian mite tawh sukgentheina leh kipakman a la thil theina kha bang a hem i ti leh, a ginna kha ahi. Ginna a nei a, zia ginna, Pathian in kipakman a piak ding chu a hetchian, ginna a mu ziakin zia kha a têl zaw ahi. Tuni'n nang leh kei in, bang cheng ka ti ziak ah ka tup ma ma ziang vang in khawvel ah um kihi chu, taksa kiupna lai, khawvel thepna kiupna lai ka zo ma ma puai i tiu tam ahi. Ken le ka ti sek um ahi. Ahinla, khawvel i zaw theinau um sun chu bang ahi em i ti leh, ginna ahi a ti chu i Bible in. I Pathian gin uh leh i kinepnau, i ginnau van khawpi ah kipakmante haw chu geldok in he zing ta leu hin chu, zia khawvel chu zaw bailam sa ding i hiu ahi ka ti ngam ahi. Ginna in en leu hin khawvel hi zingkal le ka gen ta, a lopina tawh maw, bei zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel hi a lopina tawh, a changkâng, a thupina tawh mangkhawm zing ahi ti Bible in a la gen a, ngaitua leu chin. Khawvel changkâng tâk dan, khawvel mite pil tâk dan, het zaw ding gual hilo khawp in a changkâng ta. Gam a thupi dante haw, khawpite haw, a let dan a thupi dante haw khu i et leh le, a thupi mawng mawng ziang ta. Thupi lo leh Bible thugen gui tung theilo ding. Zia thupite chun Bible thugen a suktung bep hilo in, zia chu sukmangthai ah um pai ding ahi ti leh i het thei ngal ua. Ei un, zia khawvel thupinate sâng ah chu Mosi gual ah chu van ah Pathian in kipakman ei piak dingte haw chu i thil zawk ua, zia chu lungthim i piak zawk ding uh chu i doi pen hi kit ahi. Pathian in Paul hi a mangcha ma ma ziang ka, zingkâl khan le tamlo i gen kha ta. Paul hi a mangcha ma ma ziang a. Bang ziak ah khuti matchâk ahi em i ti leh ka gen tâksa gual ah khan, zilsaktu hotu lian tak ding hi lai kha, ama khan ziate haw kha a nusia a, khawvel thilte in a koi a, Pathian thu a del zawk tâk ziakin, Pathian thu a bel zawk tâk ziakin Pathian in a mangcha ahi. Tunin Pathian in nang le hung mangcha nuam ahi. Khawvel thilte sâng in zia hi i ti ngam ahi chun Pathian in ei mangcha tham ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tak ah hin Philippite bung 3-na châng 7 leh châng 8 ah hin hitin a la kizik a, Paul in a la zik ahi. Hindan lui nutsiana a kiti. Himaleh kei â ding ah lawkna taphot chu Khrista ziakin channa'n ka guat ta ahi. Ahi tak zet hi, ka Lalpa Khrista Jesu hetna lopi diak ziak ah chun, zia thilte zosia chu kidak buaksia gual in channa in ka guat ta, Khrista ka mu theina dingin, a ti chu. Paul in a khawvel khawhetna, pilna, thiamnate haw zosia kha Khrista a het theina ding leh Khrista a mu theina dingin bangmalo gual in a koi ahi. Bangma helo gual in a um ahi. Tunin eihaw i hetna kham kham ah kiletsak ah, Pathian taisan ah, Pathian kilepsan gote haw hi chu Pathian in bang gual in ei koi diam ti hi ka ngaitua sek, i ngaitua sek dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Paul chu thupi ma ma zing ta ahi khawvel mite â ding ah chun le, himaleh ziate kha nusia in Khrista a mu theina dingin ama chu a kingaineu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 13 lam khan le a gen zom nalai ahi. Ei un, Pathian hepina i dong u, a hepina ziakin hukdamna i chang tau a. Zia i piak thuk uh zingkal khan i gen ta. Zia Pathian in hepina ziak a hukdamna i piak pen chu i piak thuk ding uh ahi. Pathian hepina i dong sawn kitnau chu bang hem i ti leh, zia Pathian hepina i chante haw, i piak thukte haw kha aman kipâkman ei la pe ding ahi ti zingkal khan le i la gen ta hi. Ziak a chun Pathian hepina chung ah hepina sawn sawn changte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Pathian hepite haw chun bang gual in Pathian chu a pe thuk uh em? Pathian hepina chu bang gual in a pe thuk uh em ti zingkal khan i Bible chângte uh khan i sim tau a. Korinth khatna bung 3 châng 10 ah kipat ah 15 tiang i simnau khan a la kigen ta. Zia mite piak thuk dan kha bang gual a hem i ti leh, khenkhatte chun sana, dangka, suang man tamte in a pe thuk ua, khenkhatte chun hampa ahiloleh, bang he, bupawl i tite haw, thing i tite haw bep in a la pe thuk uh ahi. Khawvel mite â ding ah le sana, dangka leh suang man tam tawh, hampa, thing leh bupawl kitite chu vak te ti mu. Khoi zawk chu a man tam zaw em? Khoi zawk chu a thupi zaw em, a value a lian zaw em ti chu ngaitua leu hin, sana dangkate chu a tam zaw ahi. Tuni'n nang leh kei in bang gual in i pe thuk uh em ti kha i kingaitua zom zom dingin doi um ka sa ahi. Mei ah et chet ti kha i gen u, vak gen chian be nalai leu hin ka doi chu, sana thiang tak hung pawtna ding ah hin, sana kiti chu mei a sa tasa, 2000 degree Celsius kiti ma, sa ma ma ta hi. Zia mei sa ma ma chu vêl thum a hâl u ahileh, sana thiang 99% a ti ua chu, 100% le zo nailo, 99% ah khan sana thiang, pure gold a hung tai a ti ua chu. Zia gual chu ahi ziakin, mei ah et chetna kiti chu khawk ka ti chu, nasa tak ah hat tak mai ah ki en chian ahi ti chu a kichian ahi. Ziak ah chun i Khristian piangthak cha i hi nung ua, Pathian na i sepnateu, i kipiaknateu haw Pathian in gun tak ah, ngun tak ah en chian ding ahi. Ziaziak ah chun ama kipâkna tâk a thiang i hi ding uh chu i tup ten ten ding uh ahi. Gen tâksa gual ah chun, a leh, a bang chu hitaleh i kipâkman ding uh chu bang ahi mawngmawng diam ti hi mi tampite ngaituana ahi sek a. Zia chu tu i Bible châng simnau, Korinth lekhathot pakhatna bung 9-na, châng 25, 26, 27 i simna khan a gen a, 24 tawh 25 chun hitin a kigen a: Kitai têkte chun, kitai têkte chun a leng un tai maleu, pakhat bep in kipâkman a mu sek uh ti helo la hiu em? La mu theina ding un tai un. Gualsiak kidemna pang mi chu bangkim in a kithunun sek un, amau chun lallukhuk se thei mu ding a hawl un, a bawl un, eihaw'n vang a se theilo mu dingin i pang uh ahi. Eihaw vang chu lallukhuk se theilo mu ding ah pangte chu i hiu ti chu i Bible in ei genpiak ahi. I Bible ah hin lallukhuk ti'n a kizik a, khatvei leh sapau chun reward a kiti, khatvei leh prize le a kiti. Prize i ti leh reward kiti chu neucha a kibat lona um a. Hi chu ei un kikhen thiam ziang hitin um. A bang chu hitaleh ei pau ah chun kipâkman ti in a kigen ziang a. Zia kipâkman a tina ah chun i Bible ah hin lallukhuk panga a la gen a, i hetsau le hin a. Zia pangate chu kei chan ding a um puai ti um theilo hi, chang thei ngen i hiu ahi. La Khristian hinkhua, Pathian hepina la piak thuk dan zil ah khan lallukhuk chu la chan ding um ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Tua i simnau ah chun lallukhuk se theilo a ti. Zia lallukhuk se theilo chu kuate'n chang ding ahi vem i ti ahileh, mani kithununte haw, ama taksa kithunun zote haw, thil phalo bawl ding hun leh bawl ziang theina lemchâng a um lai a, zia chu nusia thilpha hawl zawte, ma, thilpha bawlna ding ah ama kithunun zote, tuni tâk in Nu Chinneihling a kithunun ah, Bible châng kâl 20 leh ti lam a hung gen kha maw le, kithunun lo hileh baihat lo ding ahi. Khawvel ah um i hi. Ziaziak ah chun ama le hun lai ah khan, a bul til ah khan upai um lo ti mai ti. Biblete haw ha sim a sim a, a la sim suak a, a hun nunung lam ah chun kithadana a hung um a ti kha, um chiat ding ahi. Lockdown kipat til ah khan biakin kihong kin hun a kikai leh ti sau sau, a hung kihon hak thim tâk ziak khan nopsa gawp a kihong leh le biakin lam le ngaisak peilo mi tam a tam ding ahi. Zia gual leh chu thepna kiti kha, mani kithunun zo lote, mani kithunun zo lo thei dingin Setan in panla in ei sawisa ding, ei sawi ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu ahi zing lai ah eima kithunun ding. Tuzan ah hinle phalbi le hi thim ta, zan lam kikhop chu e, zingkâl ka kikhawm ta kha. Ahiloleh khatvei kikhop lo chu bang ti dan in, kithunun lo in maw, eima kha biakin lam chia ding ah, Pathian thu ngai ding ah, Pathian chawihoina late sakhawm ding ah khan kithunun lo in um ta le hin, a kithunun zo lote, lalkhuksa theilo, chang zo lo dingte chu hi mai ding i hi ti i kihetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun eima leh eima kithunun hitin, revival halthakna chu eima leh eima khan kipatsak hitin, kochuam sung, insung leh kochuam sungte i sulim ding ahi. Khoi lam hem khat ah revival hung ah, nitâk ni nitâk thum ei chawk ah kap veng vung, eu zeng zung a i um ah, ei nusia phat phat leh i dai kit ziang leh zia kha revival hilo ahi. Revival kiti chu eima ah kha kithununna a hung um ah, eima ah kha thanopna a hung um ah, i insungte i hung chawlim ah, kochuam sung a hung lim tak leh revival dik tak chu hung tung sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin i kipakman ding uh chu bang ahi diam? A masapen ah chun lallukhukse theilo. Lallukhukse theilo. Van gam ah lallukhukse theilo chang ding ah chun i kisingsa chiat ding uh ahi. Zia chu nang â dingin le a um, kei â dingin le a um. Ahinla zingkâl ah i gen gual uh khan kithunun zo lo i hi chun zia lallukhukse theilo chu ei chang zo lo ding i hi ti i hetmil lo ding ahi. A panina ah chun lallukhuk a gen, panga vak gen ding ka hi. Panina ah chun bang a gen em i ti ahileh, kipâkna lallukhuk. Ma, Pathian in kipâkna lallukhuk piak dingin ei la tiam ahi. Zia chu kuate kiang ah piak dingin a gen em i ti leh, thagau mangthai mantute kiang ah chun piak dingin a tiam ahi. Piangthak i hi nung ua i nasep ding ua poimaw masapen chu thagau mangthai mat ahi ti kha zingkâl in i gen tau. Nang ziakin mi khat bêk piangthak a um ta em ti kha i gen u. Zia nang jal ah mite'n pianthakna a nei uh ahi chun, zia lallukhuk, kipâkna lallukhuk chu piak hi ding la hi. Zia kipâkna lallukhuk chu nang â ding le, nang â ding le a um ahi. Ahinla nangma'n pan la lâk lo ah, nang pan lâk lo ziak ah mi a piangthak ding lai piangthak lo ah gawtmun a chiau ahi chun, zia kipâkna lallukhuk chu nang chang theilo ding la hi. Chang theilo ding ka hi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible in hiti hin a gen a, Thessalonikate thotkhatna bung 2-na, châng 19 leh 20 ah chun hitin a kizik a, vak sim ing ka. I Lalpau Jesu hung phat leh ka kineppiu a hem, ka kipâknau a hem, ka lallukhuk suan uh a hem chu bang a hem? Nangmau hi hilo la hiu em? Ahi, nangmau hi ka lopinau leh ka kipâknau chu la hiu, a ti chu. Tunin ken le pan ka la la, zia gual ah khan pauchapnate, thilpiak ate, ahiloleh zia gual ah khan ama kiang khan chanchinpha ka la gen a, aw, zia khan hethiam lo le pan ka la la, zia pat khan ama khan Pathian thute a hung lunglut a, pianthakna hung nei ta la ti ding khat bêk a um na em? Zia neite haw kiang ah chun Pathian in kipâkna lallukhuk chu pe ding ahi. La nei nailo ahi chun tunin pan la la thei ahi. Tunin la kipan thei ahi. Zia ding ah chu Pathian in a chapa Jesu Khrista chu a hung sawl nailo hi ding ahi. Nang ziak ah khat bêk in hukdamna a nei ding Pathian in a doi ziak ah, rapture chu a tunsak lo hi mai thei ahi. Ziak a chun kingaitua thak hiti, pan la thak hitiu. Lallukhuk a gen a pathumna chu, kuate piak ding leh bang gual ahi em i ti leh, hinna lallukhuk a la ti sese a. Hinna lallukhuk a ti. Zia chu kuate kiang ah piak dingin a tiam em i ti ahileh, thepna thuak ham hamte kiang ah chun piak dingin, hinna lallukhuk chu piak dingin a la tiam ahi. Thepna tuak leh puk zingte kiang ah chun pe lo ding ahi. Thepna thuak ham ham, biakin kai da tang ka e ti a, kai lo theina ding lampi ah thepna tuak lai leh, e, kei biakin ka kai ding ahi, Bible sim ding a peilo lai leh Bible chu ka sim ding ahi. Pathian thu keima a um ahi chun ken Pathian doilo gual bawl lo ding, Pathian doi gual ka bawl theina lampi ei kawkmutu Bible ahi ti he a, Bible simte kiang ah chun, thepna zotute kiang ah chun Pathian in hinna lallukhuk pe ding ka hi ti a tiam ahi. Thawtan ni a kipat ah khun ziltawp ni tiang, kigin ni le class nei sek ka chate khu ahi ziak un, lekha sim dingin ka phong sek a. A tho ua, a simnau a châng châng leh, a châng leh chu class dâk 8 a pan ahi ziak un sim man lo in class in a pang zui sek ui. Pathian ni bêk, Pathian ni bêk la tho vak ding uh, Bible sim ding ka ti, Bible bung kâl khat bang ka simsak sek a. A naupa kiang in ka ngaisak a, ka dong sek a. Bung khenkhat chu ka dot ahileh, a mal mal ah khun le ka dot ahileh a hethim ziang tau. Ka ngaitua hileh ka hung hawm thawi chu. Thawtan ni a kipat ah ni guk sung khawvel ah a lekhateu simna ding ah ka naw a. Ka naw bep hilo, dâk 8 ah kipat ah dâk 10 leh minute 45 chan class a nei to, ka buaipi to ahi. Nunfel chu ha buaipi kileng leh ama leh ama ngen in a la thei thim a. Zuzui chu i chutpi zet ah a teacherte gen kha i ngaithâkpi lo ahileh, aman a mat lo ding tawh, en i mat lo ding tawh ti kha i hi ding i bawl ding kha kibuai thei khop ahi. Chun ka la buaipi sek ahi. A leh zia gual lawm lawm ah chu khawvel pilna thiamna poimaw ka buaipi ahileh, Pathian thu lam ah chun bangtiang in ka buaipi em ti keima leh keima ka kiat ahi chun ka hawm thaw ahi. Nitâk zosia'n chu ka zo puai, ka hi puai. Pathian in ei he ahi ziakin ka gen ahi. Mite'n chu, Pastor pa chule a thupi pua'n e, nitâk sin a chate le Pathian thu le hil zo lo, ei ti mai thei la hiu. A zo lo ka hi. A chau ne e, ei ti kiun la ei pauchap piak zo ma. Ka zo puai. Ka tup hi ka zo puai. Pathian late bangzat hem ka sak khawmpi a, pauchapnate haw vang ka neipi sek ahi. Ahiloleh la khenkhat chu hoi ka sak diakteu haw ka baihatpi a, lupna chung bang in ka vak sakpi a, amau'n le nuam a sau ahi. Ziate haw chule ka ngaitua hileh hawmthaw um ahi. Khawvel pilna thiamnate hawlna a bawn an, sum leh pai le seng, tha leh zung le seng, pan kila ah, Pathian thu lam a ding ah zia gual a pan kila zo lo chu ti'n ka kihawmthaw sek ahi. Nang u le ki en u, nang u le examine, sapte'n a ti u maw, nangmau leh nangmau ki en chian u. Nangmau hinkhua mat dan, insung mite haw tawh la mat dan uh kha la lung uh a awi tawk na em? Thepnate haw zawna ding tiang in Pathian thute haw chu i kihilna vem? Khawvel thiamna pilna exam a pass theina ding ua chun zia gual chun pan ka la. Pathian thu ah thepnate haw siatna pat a bit theina ding ua Pathian thu a zilsakna chun ka la zo lo ahi chu. Nang uh kingaitua tiam u le, nang u le va kingaitua tiam u. Hinna lallukhuk piak a la um theina ding ua, ka um theina ding ua, thepnate a zaw theina ding ua. Ka chate haw'n thil phalo hung bawl a hem ahiloleh ka chate haw'n ka kiang ah zu a genkhâk ziang tak un leh a châng châng leh kei ka kimawsak sek ahi. Zia chu bawl ding ahilo dan, zia gual chu bawl lo ding ahi dan haw kha lekha ka hil gual in hil leng, bawl pua'n a ti ka lungthim a um sek a, kei leh kei ka kiawimaw sek ahi chu. Nang un la gel kha diam uh ka he pua, ka ngaituana'n a um sek ahi. Ziak a chun, thepna thuak ham ham, thepnate haw chu a hung zaw theina ding un, thepnate haw chu i zaw theina ding un pan la thak hitiu ka ti nuam ahi. I Bible in hitin a kigen a, i Bible in hinna lallukhup a piak ding ahi dan a genna chun, Jakob bung 1-na châng 12-na hin hitin a gen a, Jakob bung 1-na châng 12-na chun, thepna thuak ham ham mi chu mi hampha ahi. Zia gual mi chun patepna chu a thuak zo ta'n, Lalpa'n ama hepite â ding a tiam hinna lallukhup chu chang ding ahi. Thepna thuak zote haw chu Pathian hepite ahiu tina ahi chu. Zia Pathian hepite leh thepna thuak zote kiang ah chun hinna lallukhup chu piak ah um ding ahi. Pathian ka hepi hi, Pathian ka lau hi i ti sek ua, Pathian hepi leh Pathian lau ti umzia chu bang ahi em i ti ahileh, gitlona taisan kha Pathian launa etsakna ahi. Thepnate haw puk mai lo ah, thepnate haw zo thuak ham ham i ti kha Pathian ka hepi hi ti etsakna hi ahi ti hetmil lo ding ahi. Pathian la hepina, la suklat theina um sun chu thepna la puk mai lo ah la do zaw kha hin ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun hinna lallukhup i chan theina ding un pan lai tiu. Thupuan in le a la gen kha la, Thupuan bung 2-na châng 10-na kha in ka he a gen kha la. La thil hun thok dingte hi lau kin. Ngaite, patep ah la um theina dingin Diabol in la lak ua khenkhat suangkul ah hun khum intin, ni 10 sung genthei thuak inlau. Himaleh thi tiang in ginum in um in, himaleh thi tiang in ginum in hung um ta'n, tichun hinna lallukhup hun pia ding ka hi, a ti. La thil hun thok dingte ka he, Diabol in zia gual zia gual suangkul ah hung khum ding ka hi, hilele ka hung la dok ing ka tin, ama hung zawsak ding ka hi tilo a chu. Pathian thu a lamdang dan chu maw, la ti ve. Pathian thu hi ven a, Pathian hi ven a, na thil hi thei chu. Suangkul ah hung khum pa chu nang hung chot densak ding ka hi, ni 10 zaw tak leh ama chung ah chuang ding la hi, nang ama vaihawm khum ding la hi ti piak lo chu. Bang a gen e? Ni 10 sung ah a sukgenthei bep gen lo, suangkul ah khum bep gen lo, thi tiang in ginum in hung um ta'n a ti chu. Pathian thu chu thil hi theilo a ti aw. Pathian chu thil hi theilo ahi di aw. A mêlma zo lo khat ahi di aw ti ut um ding khop in ngaituana ei pe thei ahi. Ahinla, Pathian in a doi pen chu hinna lallukhup ei piak theina dingin, zia thepnate, haksatnate, gentheinate haw kha i thok ding a phal ahi. Ziate haw chun ama min lopina i pia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ngaitua leu chun, a hetthiam haksa i sa mai thei. Zia hi hin ngaitua hitiu. Nang leh kei hukdam ah i um theina ding ua chun Pathian in khawvel ah thil um zosia hi a kam ah thumal pawt a siam thei, a bawl thei vek ahileh, nang leh kei hukdam ah i um theina ding ua chun, ti hen lang, Setan kha a nop nop lo hen lang, hukdam ahi tau, gawtmun um talo ding, vangam chia ding ahiu ei ti leh, ei ti thei chu la. Bang a ti Jesu Khrista chu genthei thuak ah cross ah hung thisak sese ahi em? La ngaitua kha ngai u e. Zia kha ngaitua leu chun, eihaw'n zia khawvel haksatna, gentheina i thokte haw hi ama min lopina, ama hina kilatna ding, ama i batna hung hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun ziate chu aman hinna lallukhup pe ding ahi. Thi tiang in, taksa thina tiang in thuak ta leng le, hinna lallukhup chang ding i hileh bang he a lau um di chu, la ti le. Thi ding, kichai ding hilen chu da um ma ma ding, lau um ma ma ding ahi. Khutilo, thi tiang in ginum in um in, thi ding la hi hile le ginum in, hinna lallukhup chang ding la hi a ti chu Pathian thu a danglam nai ve. Pathian thu danglam ma ma ahi. A ban ah chun, a palina ding ah chun lallukhup a gen, a palina chu bang hem i ti leh, dikna lallukhup piak ding a la tiam a. Zia dikna lallukhup chu kuate kiang ah piak dingin a gen em i ti ahileh, i Lalpa Jesu Khrista hung kit ding ngâklate kiang ah chun dikna lallukhup piak ding a la tiam ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung na ding ngâkla, tuni i thiltuakte, maw, hun nunung ah um i hi tâk dante, natna a pung dante, ahiloleh number 666te haw chun le vai hung hawm ziang theina ding a nai dante haw, i mit ngei ua leh khawvel hetna i het zung zungte haw hin Khrista hung kit ding ei ngâklasak hen lang, hileh thil phalo chu bawl lo mai ding i hi tâk ziak ua chun dikna lallukhuk chu mu ding i hiu, chang ding i hiu ti i Bible in ei gen piak ahi. Tuni'n rapture ding bangzat gen leng le, ama hung kit ding ngâkla ma ma hi mi tam pua'n a ka ti chu. La gingcha em? Hung kit mai taleh la ti hun a um kha e. Zani masa khan ka mang a sia. Ka mang lam ah chun, ka mang a sia ka ti chu, a sia mawng le hilo mai thei. Kei mu dan ah chun ka mang lam ah chun nop lo ka la sa ma ma ziang, ka thil tuakte, thil umdante haw chu haksa ka sa ma ma ziang a. Aw, ka mang lam hi mai leh, ahiloleh rapture vak tung mai hen la vangam kichia mai leh ka nuam na e, ka la ti tun tun ahi chu ka mang lam ah chu. Ka tak in le ka ti hun vang a um sek mai. Nang la ti kha diam uh ka he pua. Khrista hung kit mai ta hen lang, ei pui mai taleh ka ti hun a tam ma ma. Zia chu ka ti zing lai a le Pathian thu ah ka doi tawk ah ka chate le enkol zo lo, kei le kithunun zo lo ka hileh, nang uh chu bang gual la hi diam uh ti bang ka ngaituana'n ka koi sek ahi chu. Kei sâng pha zaw pua'n lau ka tina thu hilo in, thil umdan chu i hetna ding uh ka gen thu ahi. Dikna lallukhuk i mu theina ding ua chun Khrista hung kit ding ngâkla in, Khrista a hung kit ding ngâkla in, ama tawh kituak ziang dingin hinkhua mang leng doi um ma ma zing ahi. Timothy thot nina bung 4 châng 8na'n a gen ahi. Tu'hin dikna lallukhuk chu kei â ding ah koisa'n a um ta'n, zia chu Lalpa, vaihawmpa diktak chun zia ni chuleh ei pe ding ahi. Kei kiang bep ah hilo in, a kilâkna ngâkte zosia kiang inle, a ti chu. Ama a hung kilâk kitna ngâkte zosia kiang ah chun zia lukhuk chu, lallukhuk chu ama'n pe ding ahi. Pangana ding ah chun bang a gen em i ti hileh, lallukhuk a gen a pangana chu, bang i ti diam? Lopina lallukhuk a la ti ahi. Zia lopina lallukhuk chu kuate kiang in piak dingin a tiam em i ti leh, a kochuamte, Pathian mite enkoltute kiang ah piak dingin a la tiam a. Khenkhatte'n zia chu pastorte, upate bep â dingin a gen u, ngaitua thak thak leu chin. Nang kochuam memberte hi bang gual in la enkol em? Kei tawh upa'n bang gual in ka enkol uh em? Nang chu layman la kiti mai thei, kei mawpuakna bangma neilo, hotu hina bangma neilo la kiti mai thei. Hilele nang in kochuam memberte chu bang gual in la enkol em? A pukna ding uh hilo a, a dindaw ah, a hâtna ding uh panlatu la hi chun, zia chu nang â ding ah guat hilo diak lo ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun panla thak hitiu. I leng tak un kidomsâng hitiu maw. Niamna ding hilo, kidomsâng hitiu. Khrista Pathian thu chun kidomsâng hitiu. Zia chu Pathian a doi pen a, zia bawlte chu lopina lallukhuk piak ding a la tiam ahi. Peter thot khatna bung 5, châng 2 kipat châng 4 tiang khun a la gen ahi. Kipakman ding a dang le tampi tak mai a um nalai a. Lalpa a pâkchâk ma, ama âng ah i dinna ding Lalpa, vai ei hawm piak ding pa'n, suakpha leh ginum la bawl phai, la khu kipâkna'n lût in a ti thei. La hina di, ka hina di. Nangpi kha bang a ti a la kha ti maw? Bang a ti a zia tak ah kha ti la hem ei ti ding i um kha diam? Suakpha leh ginum ei ti dingin i um kha diam? Lalpa'n a pâkchat, approve a bawl. Ahiloleh thil tamtak chung ah vaihawmtu dingin Pathian in a hung siam ding ahi. Timothy thot nina bung 2 châng 12 lam kha i sim ahileh a gen a, thil zosia neitu hina, hi chule kipakman a piak dingte lak ah chun a pang pha ahi. Chuleh a suakte'n na sep piak ding a ti. Zia suakte ti chu kuate hem tileh vansawlchâkte'n na sep piak ding. Hite haw chu i chan ding un Pathian in ei la guat piak um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Bible châng a kitua vek a, tu a suakte'n nasep piak ding a ti kha, Thupuan bung 22, châng 2, châng 3, châng 4 haw kha i sim ahileh ei la genpi ahi. Vansawlchâkte'n na ei sep piak ding ahiu, thupi ma ma, lopi ma ma la hi, ka hi ti kha i kihetmil lo ding ahi. Tuni i gen ta, mihingte haw hin thupukna i siam ding tak leh thupi i sak, lopi i sak lam kha i zui sek uh ahi. Tuni'n la Khristian hinkhua, Khristian khat hina ah la ngaisâng chu bang ahi em? Nangma kingaitua inla, thupukna i siam ding uh ahi. Mosi leh Paul etton dingin i vak gen uh thupi ma ma zing a la hiu ahi. Pathian hepina chu bang gual in la pe thuk diam, ahiloleh bang gual in la pe thuk em? Bang gual in la la pe thuk em? Ahiloleh tuni kipat hin bang gual in Pathian hepina chu la pe thuk ta diam? Eima chia kingaitua hitin. Zia i piak dan dungzui ah chun Pathian in kipakman eihaw hi ei la pe ding, ei la pe nuam ahi. Zia chu, zia kipakman ei piak ding chu bang ahi em ti i gen u, Lallukhuk ching a i gen u, chuleh a dang dang ei piak dingte haw leh i gen u, ziate haw chu i del ding uh ahi. Zia i gente haw zosia chu kumtuang a ding ahi, kumtuang a ding. Kei zia kipakna Lallukhuk kha ka chang kha pua. Aw, tun ha pan ing pang ka tin, zia chu ka chan theina dingin tin, pan la lechin le van gam ah chu kâna talo ding. Zia khawvel ah i um sung bep bep ah ziate haw chu i lawdaw thei uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian in ziate haw chu i lawdaw theina ding uh hun pha ei piak ham ham. Eihaw'n haksa sa le hin u le, Pathian in eima lamkai phatchuamna i nei theina ding uh ei koi ham ham hi mai thei hiu ti i kigeldaw thak ding uh ahi. Tuzan hun ah hin i hetmil lo kei ding uh ka doi chu, zia khawvel hun chamcha sung ah hin kumtuang, kumtuang thil, kumtuang a dingte haw buaipite, kumtuang kipakman mu dingin ei la ngâk ahi. Zia khawvel hinkhua chamcha i mat sung uh hi kumtuang kipakman i mu ding ei ngâkna, zia kumtuang kipakman i mu dingteu haw chu thilna chan theina ding ah um i hiu ti kihe in, kumtuang kipakman lopi tak mai i chan theina ding un, a thu i genteu chu pan i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, i chan chun gen kipâk e.